E whaatalawhātu si mai alau whaafonga i si whaapoponga le neo tātou tala mai Samoa mo le ne yaso, au ina atu na le anga le mai le loa pay e shop ma le mobile transfer, mo le lafo ina mai o tātou top up ma se le ni mo mai lunga le au nanga telefone o Vodafone, ma le digicel i Samoa nei. E le ngata i leo le Easy Bank Service of Tupu National Bank of Samoa, ia ma le au nanga mo e malanga mai Samoa nei le tau Messina Island Resort. Tomua ia tātou tala le vave au le aso, le Samoa mai ei mawha amonia mai e le komisina on tanga luengo leo leo. Ua mau mai ei tino maliu se tasi o tamā 5 tausanga masiona tali i se 4 tausanga mai le vanu i Tiapapata. I wha amamonga i reporten tanga luengo leo leo na wha ilo mai ei, o le vanu e o atu le lua se lau anga i atu le tolu se lau mita le loloto, po o le mawalalo le Samoa i tino maliu o sia tamā masiona tali i. I reporti tustusia le mtanga luenga o le ali isi 4 tausanga lea ua maliu, na o Malaysia o na tausonga le maumanga e le mamau tele ma le vanu, ma e lata mai lava i le latu fale Tiapapata peitai, na pa o umanei ali e le vanu, tasi le isi ali ina mawhaiona sao mai lunga, ma te mo e atulo i le fale mawhailua i le tūlanga wa tupu. Na taufitule atu le ainga mo se ngaluenga fisosoani na ia whaasao mai leo lo le alii, ai o siona tamā lea na alu i lalo le vanu, ma te mawhai whaasao mai lo na tali i peitai, ele i mawhaiona tau nuu le tūlanga, e tūla i maile nei whaalavilavi se vaenga le tasi o le aoli i le aso na nafi, o le aso lua lea aso iwa o ono lua whelua se fulu pitai, mai lava la i lea taimin tamwhai eitanga to le ainga mo se ngaluenga fisosoani, na o ai lava ina fisota i ai loa le au nanga mtanga luenga leo leo, a toa mo le fui mo se ngaluenga fisosoani mo sia tamā masiona talii. Sau no le fionga le komsino leo leo fui awa lili, mai lava i lea taimi mai lea o uli i le tau le tasi, lea na tūla i mai ei lea whaalavilavi. Sa tatau i le ainga o na vile atuloa le ngaluenga fisosoani mtanga luenga le fui muma mtanga luenga leo leo ina ia whaasau ina mai o lo nei tangata. Na taunu atu le mtanga luenga leo leo mo le fui mu, i se vaenga le iwanga i atu le se fulu. Ma a mataloa le ngaluenga i le sa i lia o le tamā malona talii mai lava i lea taimi, fato a maua tino maliliu sia tamā masiona talii, i le vaenga li tolu i le vaveao lea so aso se fulu lea o no lua whelua se fulu. Whaftaia fo e la fionga ia fui awai lele ngaluenga mtanga luenga o leo leo whapera mtanga luenga o tinei mu e ala lele ngaluenga fisosoani mo le sa i leo tangata lautele o le atunuu. Ua tele minuto tangata lautele anga itonu lava le mtanga luenga o leo leo mwhalpuipui e whaapea po o le atonu lava le tūlanga le e tupu e mafua iona sola pongta i tua mai le whalpuipui. O le mafu anga i peona whaeloa e nisi o le lautelo la tunu o le taimi le whaasala lau atuai i se vaenga o le valua po wa sola i tūpongta e langona i lava le fefe e peo tūlanga uma lava lia o lo ofisiningi a ile mamalo le atunu upo o le atunu lava le mafu anga e ala iona tūla i le tūlanga. O le uta tala le whalepuipui fōitan malala ma ua sifu mai pongta po i la tau o lo o whalepuipui e le whalepuipui fōu ma ua le lei atua le a whale awa e ese ma le whale tuai le a sa whaongai ta whaingata. Sa fsiringi se mana to le suel mtanga le bengo leo leo mo whaailoa e whaapea. O le telo pangta sola lea sa tula i mai le vai taimi a o ia le whalepuipui ta whaingata. O nei moni lava sa malupuipui e le whalepuipui tuai. E ei lava vaenga o le whanua e mawhai o na sola pangta i whafo. Ai o le whausi e ino le whalepuipui fōu ma sifia tuai taun malala. E le itu la i mai lava se mta au pue winga i pangta sola. E ese mai li mta au pule sa tula i mai le sola artele al pangta. Lea na tupu. Ono mafuanga o le isi tūlanga e to ai titi na ia li imtama e ta isanga lulu i le taimi le sa tula i mai ai le sola anga pangta ai sa whaanga lava le whai tuto ai so sola mai ai tua. E to tonu tanu malala e le ai lava ma se vaenga o le whanua e ono mawhai ona sola mai ai tua se pangta ono le whausia ino le whalpuipui e whai lava sina mawalunga o pā a to ai mapā matuituia malu potu e loka ina i pangta a to ai mawhanua ua mai au na whaia mo panguta lava o lo o tuli ai ala tu whaasalanga ma e lea i lava se avanoa e mawhai e una sola mai tua se panguta se i vanga na ai nisi tūlanga e peo le tūlanga lea sa tūla i mai le sola anga. O le puipuinga lava le mamalu lau tele la tanu ue le ngatai a inga ai o whanau laiti a to ai fo i mawhanau tamaitai lea e ala iona langa i tangata lea mata o puipanguta ona puipuinga lava pita i lea ua whaamonia mai mtanga luenga e te le lava le ese sengo ta whaingata ma le whapuipui fōu i tanu malala. O se tasi fu i neo whaalavilavi matu ia lea sa tula i mai i le motu tele i sala whai ne iafu. O le whaalavilavi whaapeo se tamama sian whanau tama te o lua lea sa o e whangongota i le taia ea e mai o ne iafu pita i
O le siisi ai o le tai mangalu tele, lea sa iwa I lava ina tula mai aise whaalave. O le ise li I lea sa whaongase vai au lea o lo o soifua a o lon tamā ma le ise o na uso lea o lo o tausa elia nei. O le vave au la lea so lea ua mau mai le tino maliu o le ise li I ai toi o lon tamā. Lea o lo o sa elia pea e o mai lava li taimi nei. Ma o lo o iai masa o salonga tanga luengo leo whaapea le vaenga le ngaluenga fsosoani ua maliu foi. O lea whaalave sa tula I mai le pōna pō. Ai le fatu a mo le vaveao o le so ma o lo o whaawau peanga luenga mtanga luenga o leo a wale sa ili o le tino maliu o le tamā. O le whautuanga leo lo o tu ina mai mtanga luenga o leo whaatau o lo saunga le mu o le tūlanga fo I leo lo o whaamamafa tuai le lau telo le atunu ina ia matala li lei I nei tūlanga a wale manatu whaatau waa ai ma umawai le ola. O le telo ata po o videos lea o lo o mau mai lunga o penga te whailangi tupulanga. E ala le ia mio le mawhauwhau a toa ima le lea o oina. Lea ua whaade ima nato le lau telo le atunu. O whailoma nato le atunu o e ala lea e le polo kalamil whaatatanua le ala e whaapea. O lea ele I uma atu le isi ata le matango fie lea sa wha o li mai se isi ali I le isi ali I le taulanga. O le telefo o isi ata peo ta maitai lea sa vevesi mafufusua I le maketi. Pei tai o lea maitau atu ele o whaimasa o ingai tūpulanga. O lea lava e tūla I mai, lea tūlanga. O lea ua tuewa ai ai fo I vevesi tanua onga, lea ua iai se ata fou, lea ua ilunga upenga te whailangi. I te maitai a onga I koliso sa nele. Safso tai atu vaenga o talafou, e se vanu mo le pulea onga le kolisi le mta upu peitai ele mfaiona whailo mai el pulea onga sona manatu o lea fo e whaata ia o ye nei tūlanga ua tūla I mai masalo e mause reporti pea mai asu su enga le pulea onga I nei tama itai lea sa tūla I mai ai lea vevesi o lea ta lea ua vevesi e nei tanga tailunga upenga te whailangi le Facebook o lea ta lea tama itai kolisi sanele o lo ufa o li mai le isi tama itai tutonu le falita ele. O le teminei e peo na whailo mai le mtanga luenga o leo ua tutu a ai lava le mtanga luenga mta upu whaapea. Ai mai se lavi tu a inga mta upu e awhia I tupulanga. O ai lima nei o leo le ata, ma o le awhai e fo isu asu enga a wha maonia o lo na wingo le awhai e se whai unga I le ngata mtanga luenga o leo ai o tutonu fo I kolisi sa nele. O le nasi whaapoponga o tātou tala mai Samoa mo le nei aso, toi whaamawina le whaatai o na leanga le leo le loa pay shop, ma le mobile transfer mo le lafoina mai o tātou top up ma seleni, mai lunga au nanga telefone a Vodafone Samoa ma Digi South Samonei. Ele ngatai lea au le Easy Bank Service al Faltupe National Bank of Samoa, ia mal au nanga moe malanga mai Samoa nei le taumea sina Island Resorts.